Сааскы аламай күнүнэн күндү мааны, ытык мааны Ньурба куоратын бар дьоно. Эһигини бука барыгытын кулун тутар 18 күнүгэр Я ваш конференция диэн күрэҕи кэлэн көрөгүтүгэр сэҥээрэгитигэр ыҥырабын. Бу Баһылай Манчаары төрөөбүт сириттэн уотуттан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан эһиэхэ айаннаан эрэбит. Бу күрэххэ кыттаары. Кэлин сэргээн көрүҥ, дуоһуйа сынньанын. Күндү Күөх Ньурба дьоно-сэргэтэ ыраахтан-чугастан ыпсаласпыт ытык-мааны ыалдьыттара. Эһигини бу кулун тутар 18 күнүгэр буолаары турар «Я ваш конференция» диэн ыытааччы эр дьоннор күөн күрүстэригэр биһиги долгуйа күүтэбит, ыҥырабыт. Биһигини кытта ырыаны-тойугу оройуттан тутуоххут, үҥкүүнү-битини эҥээриттэн ылыаххыт диэн биһиги эрэннэрэбит. Кэлиҥ, сылдьын, дуоһуйа сынньаныҥ. Күндү Ньурба куоратын олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, алгыстаах аатырар Амма сириттэн итии истиҥ эҕэрдэ, нөрүөн нөргүй буоллун. Дьэ уонна бука барыгытын кулун тутар 18 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Кыталык культура киинигэр дьэ бу төрдүс төгүлүн ыытыллар республикатааҕы Я конференция ыытааччылар күрэхтэригэр кэлэн сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, сэҥээриҥ. Көрсүөххэ диэри! Ырыаҕалламмыт Күөх Ньурба ытык-мааны дьоно-сэргэтэ эһигитини барыгытын кулун тутар 18 күнүгэр Кыталык култуура киинигэр Я ваш конференция республиканскай ведущайдар күрэхтэригэр барыгытын күүтэбит! Ньурба улууһун дьонугар-сэргэтигэр Һунтаартан итии-истиҥ эҕэрдэ! Мин аатым Дьулустаан Иванов. Эһигини кулун тутар 18 күнүгэр Кыталык культура киинигэр төрдүс төгүлүн ыытыллар «Я ваш конференция» диэн республикатааҕы эр дьон күрэҕигэр кэлэҥҥит ыалдьыт буоларгытын ыҥырабын. Күндү Ньурба олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, мин аатым Евгений Хотоев, Ньурба улууһун аатыттан төрдүс төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Я ваш конференция диэн ыытааччылар күрэхтэригэр кыттаары сылдьабын. Дьонон эһигини барыгытын ыҥырабын, кулун тутар 18 күнүгэр киэһэ 6 чааска Кыталык култуура дыбарыаһыгар.